Къилбаседа Кавказехь ток латточу Россети компанино бечу хаамца, регионехь 35-зза гучудаьлла баккхийчу барамашкахь майнинг ферманаш ток лечкъор. Хьовзийна ток ю 230 миллион соьман. Оцу кепехь 34-зза ток лачкъийна Дагестанехь, 130 миллион соьман. ВорхӀазза ГӀалгӀайчохь, 150 миллион соьме ца кхоччуш. Нохчийчохь майнерша лачкъийна ток, 1 миллион ах миллион соьмана герга, боху компанин векалша. Гучудаьллачу къоланех дукхахдерш тергоне эцна низамхоша, айдина бехктакхаман девнаш. ТӀаьххьарчу шина шарахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан доларчу говраша къовсамашкахь даьккхина 34 миллионе кхоччуш сом, яздо МБХ Медиа ресурсо. Говраш хехкарца йоьзна йолчу Германерчу Turf Times портало бахарехь, 2026-чу шарахь Кадыровн говраша дакъа лаьцна Дубайрчу кхаа къовсамехь. Даьккхина ахча ду евровалютехь: 216 эзар, 192 эзар, 29 эзар. Цхьаьнатоьхначу Ӏаьрбийн Эмираташкахь доцург. ТӀаьххьарчу шина шер чохь Кадыровн говраша хихкина Чехерчу къовсамашкахь, амма цигахь ца даккхаделла 4200 крона бен. Соьмашкахь иза ду 12 эзар герга. Хьалхо хаам баьржира, 6 миллион доллар меха йолу Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан говраш Чехехь йисина Европан барто, цунна дуьхьал санкцеш яхар бахьана долуш аьлла. Коррупцина дуьхьал талламаш бечу Transparency International Оьрсийчоь центро хаийтира, 2014-чу, 2018-чу шерашкахь Кадыровн говраша къовсамашкахь 110 миллион ах миллион сом Чехехь а, 1 миллион сов сом Германехь а даьккхина хилар. Амма санкцеш бахьанехь и ахча дӀа ца кхечира Кадыровга. Ставрополь-мехкан Ессентуки гӀалахь хоттуш, гӀалгӀайн жигархойн кхелехь лебеш бу тешаш. Кхаарин дийнахь кхеле тоьшалла дан кхайкхинера полицин эпсаре. Амма цигахь цо, талламна хетарг харц а деш, аьлла, ша ца лору бехке бийраш экстремистийн тоба. Ессентукерчу кхелехь де-хьалха 26-чохь а дара ладегӀарш. Цигахь а левина цхьа полисхо, иза воцуш кхин а кхо могӀара вахархо тешна. Цара далийна тоьшаллаш а ду бехке бечу жигархошкахьа. Нохчийчоьнца хӀоттийначу ГӀалгӀайчоьнан дозано шайн къомера латта дӀадоккху аьлла, лурчух бӀаьста нах гуламе бехира кхеле озийначу ворхӀ гӀалгӀайн жигархочо. Царна бехке дуьллу экстремистийн тоба а кхоьллина низамаш талхор.